boroni group botilai angkene dol tine hadu kongna ni bang bolong hijagi tong obo hai ni ke phaimani piaba porina ni bangi je sumayo outlaw phaika habrong ka ke anilo ge tabok bobo haine kok association ni tak pasta dadiman bobo yang ku boy yang ka ke bosao kaisa meeting Tripura convention ara jagao nang thangnai de ni sung gang to Tripura convention tab jing chaime ko nge bo sagata Christian rok ni kaisa gathering nai bisio waisa ara jagao nang amai baksa thangnai de gare ang tangi thana bar jagao ang sa yang nang tangi an soi tong ka ba enga ulong ke bo wai noi tam propose klai ka ke ang singkha boro jaga babo abang ke bo sabo Jompui jola Gurudel kamiwo. Eke ar Gurudel kami kan songtramu ka ani totoy, ba moy. Sehingga totoy hinta, botong. Eke angwan soka, temen bose, ano bebak gari bara ragra nai ke ba ang tangi totoy ni no tang pe ne we ani main tang ke kang gosi ka ti ase ang tangane. Eke ke totoy no tang thuine. Ga Bawai thangine gari ni lamo khang kha kha aro jaga kobang ma gathering ni borok sari ongkha ni gari ri jau khlai dole dole phailei kha nge a phailei khang khe aro bebak na hi hello chibai na lekha belai alka ku khenu kha Christian rong no belai angwan somo we pher jagi tonga telek telek ge wan soka na tini sari o angthas thangni ato dosinoro tini sari o angkisaro meeting o majak nai girana nga habro ongkha khe a Tripura convention ni Speaker hingga ke Reverend Subut Saho. Anga horo thang yagi nei bini preaching khnam ka. Ge bini preaching khnam ka hingga ke ani nai srimaro agor bebak salai jagi thanga. Ango bahai tongmani nai sre krak jole krak Kisang kakek bui bai bulai kerak obo hai tai. Theta tabonon kisa theta taita. Kisa pan sojo khaya jat. Borok kisa saya kakek dol thunui tas thangnai jat obo hai. Eka ani obo hai je wan sokmani bokro wan sokmani aborok na a je prochar. Ano a horono bukha selai rikha. Eka ang tei ni dino kakek wan sok pika na ang tei dino to stong piu nai. Tei ni dino tong kakek ang full apro ke ani mind pura change ka salai jak si pai ka. Next ni Sunday hang kakek ang wan sok ka jepa nangra langs ne ang oro ni tuilo ya sa kusi kutulia. Eka ke apro ano baptismo rekha tau ni Dr. Reverend Dr. Jutir moi debor mo hoito bo moi to mai ang khana hia bon yakre ang baptismo na ka praise the Lord abo ang bo wanai thanga bahai khlai nei kai to ni abo se bom hai ki bukha chen sin sisi siriglia hamai kai to afro anus life ro ni sini ani bukha asake selai jaka waisa busnang phaika te ang klok phirok na harlia abo bai klainai hotat ke se ani nog ni bororok to aborok to bosorop mumang ni tanai jat kalibari o thangai hengka ke ba ang hai tong ka ke bora anu bor joli jaya tong sne bo boroni byang kokung nai klainai bo hain tong kaka ane kisa brok nogo jagarana ni tuk jakha jak to phane ang abo hai khe kai to no mama ni yagulo kai to ni thani ang change ing phaimani abo ang feeling khlaiga dinora ang asogoi nai phung ni sing di porjra asogoi ang sukna hawo je abo hai ning ne heke bukhaw ang feel khai tomani humalo or jago sudu kai to no lob laiye Rezalai, kaitu no lobu rezalai. Ang je or sok payar no angka ke asik arrangement ka ham klai jago. Tini jo to finai
kaito no lobby rasa lainnya ni ken abu sung miss ngi tong ka haima tong sukna hawa jeng kaito no lob kha orok sukna hani feeling fai tong ka ni thaniwa jeng sukna hawa obo haikini kaito no lob lai nai sana no wanaya nungna no wanaya sudo lob lai rasa laimang no ma tong na Piaba baksa miss klay tong kaharima tong. Ya ani life angje asik raf kethaya jole krak bulai krak agot lo pori tong probo je jeng loge ani loge rogor tong mun tong ka keburuk saimane jeng bobo hai jaga tong mani. Kaje bulai ne geng tong mahai. Neng tu bunu borok no bukha tok hangke salsa neng butok jak nai neng bujak nai. Abu ni bangi nai ang bukhawo sak sak wan sogi nai kaisa samani seimani tong ang rasanai hai bung soya pia ani interest tong rasana ni bangi nai abu ni bangi ang khanang prong ke kaita no lobui rasabo rasamo okrusno mane angle ani langma thangi tong tumun krusno mayan kake Yesus Kristus mayan kake ang azu gede thangla khai matong tomani male ang de jago hinu je jago khara abo je kana accident ngi mano kyaba kaito no mama ni yaglo kaito ano ayak ni fio mite fika awin bang ang khanang ina o krusno mane angle ani langma thangai tong bono man yakya angle ani langma tois thangai ar zamno ang khanang ina an testimony na ersau awin bang ina ang disuno man mani logo ang ersamno hamjak nai ersamung sei ersabo arsamno no tini ang haini haite waisa ersataya to tadut mangka teman teman kaita anak jago samungo tabu tongro abo ersamung finani bu jara mali mahai ersana practice lainnya bu jara mali mahai teibu samungo toro langi kaka abo ni bangi nai ersana ni ani bukha tongkana kaisa samu kaita ana burden di bukha abo ni bangi ang aro kerengi tongsong mali ya ang tin abo muita